Bekkúne át tuli goré dua goró, yián dua goró de, ya Allah, zodi ARSAr kiyadiyin, ARSAr kaid ókkol, ARSAr jeneral ókkol, ARSAr kamander ókkol, iín zodi namolla, cúhorotolla, fucálla zodi tará ham gorédde óile, ya Allah, onora bekkún yiánor mazé gowá táikko, ya Allah, añár Ruáingga koumor dua loiyóre, añár zibá niki tonzim asé, tonzim ibáre Allah subhanahu wa taala akrab woktor mazé Allaye borbad gorí felok. Añára zedún niki kiyadiyin asé, kaid ókkol así, amir ókkol así, kamander ókkol así, Allaye añáráre hálak gorí felok. Ar añárar zagar mazé uggúa hók jamat aiyóre korib woktor mazé tíya gorók, taáke muúmikka 35 bosór zendilla niki zaya óiye, héndilla zaya noók. Bekkúne Allahumma amin en hoó. Allahumma amin. Zobanottú ekkán onora añára dillán kúci óiye de endilla hotá hoibá tók, raite dine bekkún onora zodi fisé fori giyé de óile, ahér ki óibo de notija? Thík asé, notija zai, notija ki óibo de? ARSA furai felaitó sóddire, ARSA furaiyóre ki óibo de? Al Yakin furaiyóre ki óibo de? ARSA furon mani Ruáingga koum fura zongói. ARSA furon mani Ruáingga koum miti zongói. Yián mone raikkó onora, hánor fúnilo, hánor golailo, demagor bogorailo. Yián monile pakka gorí óre onora yián zehénor bogorailo. ARSA zodi fura giyé de óile, onoralla buli óre boro boro Welcome to Arakan Supporters. Ar onora yiánor mazé fokór goró. E hotár uore onora fokór goró. ARSAr dóilla uggúa gurúp onorar Ruáingga koumor héfazot gorédde, namor héfazot gorédde, dórmor héfazot gorédde, koumor héfazot gorédde, héndilla uggúa murar mazé héndilla uggúa gurúp asé de, yiánor Allar cúkuriya ada goró. Hár hálotor mazé onorattú wajib de ki onora ARSAr saport gorón. Eén no de ki ARSAre keéngorí mitai felaiba, yián no. ARSAre mitai felaile tuáñra miti giyói fán. ARSA furai giyé de óile tuáñra Ruáingga furai giyói fán. Yián mone raikkó, ótolla buli óre aññí Allar waste tamam siyasot gorónna báiyaindóre, Yurop, Amerika, oinno oinno zaga zetó mikká táko, bekkúnoré dawot dir, onora golot báfor, onora politik diba báfor, 35 bosór politik gorí felaiyó, aijja honódin honíkkaye salamoti kaunsilor mazé ekkán pepar oddó tuli no fare, ekkán hagos oddó tuli no fare, Ruáinggar nam loiyóre, Ruáinggar nam loiyóre hagos tuli baiccó mazé har kurbani diya foijjé, Ruáingga koumor fuainde ziín niki kurbani diyé, lorai goijjé ARSAr fúañti mariyóre, ARSAye maranor fore salamoti kaunsilor mazé aiyóre, UN or mazé. Endilla. Bana tarana jihador namor uore hoto dhoilla ga dizain gorer. Abu Ammar ola fettur de hoto dhoilla banar. Arkan Salvation Army murar bútore zongolot ferat narat asé de tarala hoto dhoilla gana banar, hoto dhoilla dizain gorer. Iín niki? Iín niki ham? Eén goitté goitté, e asu hasu goitté goitté, koumor nosib nac. 20-70 bosór age tar giya góre góre zaiyóre giya dul te ceer hodún foittó. Mogor hollale faní háiyum, eén goijjum, oón goijjum. Iín ze tará maincór góre góre bák háibálla ceer foróiya, tarana foróiya kuwalaiyóre góre góre dawot háibálla, iín hodún banaiyóre asu hasu hoittó. Iín Mog edde Bormaye loiyóre tarjama gorí fúni program cúru gorí dito. Íte de ende hoódde galor uore. Ítattu de hone kessú ekkán wada ar uddá nai. Mog edde Bormaye añárar matá loiyóre ítara faní háibo hoór, ítara añára loi eén goríbo hoór, oón goríbo hoór, hoóiye hoó giyé goi, bad dua háiyore, tiañ 10 tiañ loi hoóiyore giyé goi. Futi foro faní diya. Ó Mog edde Bormaye ínoré gañti gañti loi, tarare ki, Ruáinggare ki gorá foribó de, gorí eddúr tañil diri. Yé, yé cúru ín goijjé de. Ceitan ókkole. Tarana foré de. Abu Ammar ola ador muhábbot beci de. Abu Ammar ola fettur de. Eén de. Suddir biyadob ókkol. Biyadob nosol ókkol. Hamodor kande no goríba. Ínte WhatsApp group mazé, social media mazé, eén goitté honikkáttu honikkare kessú gorá no foribó. Óre Arkanor zominor mazé zani faille thiañ do na, thiañ dito hoiyó na. Yá ki hoila? Kela háiba né? Foicá diba né? Uhú. Cóitanor lozi ókkol. Endilla endilla koumor bútore jarasim ókkol, háin ókkol, borbadi ókkol, kafer mucrikor dalal ókkol. Islamor namor uore, jihador namor uore, Abu Ammar ola fet furoinnar namor uore.